Janlhah a boina, Tuibong PC Nursing a boina chu mi tampin WhatsApp dungin jong namu soh kei ding u ahitan. Nahetsa u jong ahitan, nahetsa sa jong ahile chua chun neokhat hung sei inge katin. Janhi chun PC Nursing Home a hi pung 9 pung 10 lah a hin boina nasatah in asoh in. Hiche boina chu ipi dinga soh ham iti ahile, sepai ho hi PC Nursing a cheuvin namphu a lut u ahiuvin amaho hin. Umdan hi CID um in, CID jong hi koima dang hipon, Pangal ho hin, Pangal ho hin umdan samsau ho hi asunga hin akijen um e tia hi asei hi diu dan chua chu amaho hi gache uva, army ho gache uva, hitobanga hi amaho hi gache uva, PC Nursing Home a boina agasem u ahiuvin na. Gavet thei sepai ho tulai hi achon dan u ahiloule aval cheh cheh jeng tauvin, amaho hi. Jana imacha nei talou, ahile damlou hijat lah a, damlou gim tahtah um nalai, hitobanga police station a gache uva, police station a gache, hitobanga hospital a gache uva, hitobanga boina nasatah a agasem u igel ahile, hivang hi, thil khat vang einoise nau hi asangin, Kukite imacha imu lou dan u hetsa ahiuvin, Kukite hi imacha imu lou dan hetsa ahin, hitobanga hi boina hi agasem u, chuphat na mipi hi lunghang uva, video ho hilai ko mipi hi lunghang uva, hita chu lai pat na chu boina hung soh pan a janhi chun sepai ho gari jong khat hi apen pen in hal lhauvin na. Hiche hi kaga seinom chu imacha dang hipon, eiho hin Pangal ho ahiloule amaho hi eiho chenna lah hin nomtah in chesa uvin, business jong amaho lentah tah bol uvin, chulou na kah le amaho tabanga hi amaho isuhlet jeh uva hi eiho chunga hi tabanga hi hung chu ahi na. Hitobanga hi ibol jom jing peu le eiho dinga hi boina kibe cheh cheh ding, chuban le mi ho eihung kiman cheh cheh nalai ding. Tabang chan geiya chu Pangal CID um jeh a janhi jong chu hitobanga chu soh ahi na. Hiche ho chihtheina nei u tiuvin, janhi jong chu ni chomkhat lou hile, thal ho hi alha man u ahiuvin na. Thal ho alha chuphat na chu mipi hi sosa uva mipi hin, chuphat na chu hung boi pan u ahiuvin. PC Nursing Home hin helou nom diu hin, he jong nom diu. PC Nursing hilai Kamdou veng, Suna lang koma khu ahin na, Jangkhopum Hospital ahin chang na ne, ahe nailou ho dinga kahin sei ahin na, janhi chun hitobanga boina asoh pen a chun ahile mipi ho hitobanga hi iga pankhom u hi hoi mama jengin, namphu a hitobanga hospital a galut uva iga suboi kit got nalai uvin na. Hichun chu hi chihtheina nei u tiuvin. Tua hi amaho, Pangal ho isuhlet lai chan uva hi, eiho a dinga gentheina kibe ding jot le eivi kimatha. Hitobang hi imu uva le gangchal a matna na. Tua hi matna holdoh na ham, janhi chun ama, hiche CID pa mat uva vei te ta, vei ding hin. Kei lang janhi a chun vei ta kavei ding hin, hile chu chu ibol man talou, tuban chihtheina nei u tiuvin. Eiho imasang hi seithei ihipon na, ijo teni chi sanga kho jo jo hin tuna na hi chun kiveng u tiuvin eihon. Tabang ho lah a kona hin chihtheina nei u tiuvin, tukal tunung ban jong le sepai ho chalo dan ho item ve jing, chuban le nukom na a itobanga um ham, nukom na lah uva itobang mi ham ti hetchet ngai hin na. Thil hi hetchet lou le mi hi jong hi igam sunga hung mo lut lut sa ngam hi, tulai hi eithat ding eiman ding hi dimset a um hin, chu lah a kon ching thei u te. Tua Pangal ho jong hi ipi dinga hitam geiya hi eiho chunga natoh ham, sepai hin puiya, PC Nursing Home a itobanga, tabang geiya chu ipi dinga namphu a amaho hung lut uva hitobang geiya nam sepai na army khat namphu a hi damlou ahilou hospital gim, agim ana dimset a um hin, tabang ho lah a aman boina agasem u chi khat beh, thil khat beh ilo ngai hi, chun chi video ho hi ti chan viral sao ti ni chi hoilai mun hi jong le viral sao ti ti chu kaga sei, tu jingkah kaga sei nom hi. Ahi, tunia ding video chu hichan hin chai tange.